petits castels de cire. Parmi tous les dons de vertu, de beauté, de grâce et d'essence, que Rose à sa naissance, eut d'une fée, elle avait eu le temps d'entendre sans étude les abeilles en leur fredon, aussi bien que nous entendons le bon français par habitude. Et grâce à ce rare savoir, elle avait sur le roi, son père, pour gouverner l'état prospère, tout crédit, conseil et pouvoir. L'hiver n'empêchait pas les roses d'éclore en ces temps merveilleux, et les abeilles en tout lieu en savaient long sur toutes choses. Ceci n'est qu'un conte amoureux que je dédie au cœur fidèle. Aimez seulement mes modèles, aussi bien que je fais pour eux. Rose, à peine éveillée, dès la première aube appela ses femmes. Et ce matin-là, de blanc voulut être habillée. Elle fut donc vêtue ainsi, et son lit blanche fiancée. Mais nul ne savait ses pensées. L'amour n'avait pu jusqu'ici troubler une dame aussi sage. On assurait qu'il n'était point de prétendant qui, sur ce point, il veut rougir son beau visage. Quand on y peignait ses cheveux, plus blancs qu'une moisson d'arrêt, et qu'elle fut ainsi parée, et belle assez selon ses vœux, elle fit, contre l'habitude, éloigner ces dames d'honneur, comme si son secret bonheur s'augmentait de sa solitude. Elle s'en fut seule au jardin, pour causer avec les abeilles, des parterres et des corbeilles, des bosquets, des gazons. Soudain, toutes s'empressèrent vers elle, et par mille souhaits charmants, grâce, bonjour et compliments, lui témoignèrent de leurs zèle. Après tous ces gentils discours, prenant sa voix la plus menue, Rose leur dit « Je suis venu vous demander aide et secours, et tout d'abord je vous rends grâce de ce que vous ne m'avez fait, encore défaut d'aucun bienfait. Voici le cas qui m'embarrasse. J'aime un prince que je n'ai vu qu'en songe encore, cette nuit même. Rien ne m'est plus, sinon qu'il m'aime et qu'il m'a prise au dépourvu. Amour donc jamais ne nous laisse sans aimer, car je ne suis plus, malgré mes dédains résolus, que joie, espoir, trouble et faiblesse. Le lieu de mon songe était tel que j'ai vu en cette aventure ce même jardin en peinture, ces fleurs et ce petit castel que vous m'avez sur la colline, tout bâti de cire, au-dessus du petit lac au bord moussu et de ce jardin qui décline. Ce fut là qu'il me vint chercher et me put expliquer sa flamme, en mots si vrai que jusqu'à l'âme son bel amour me sut toucher. Et comme en un miroir immense, je me voyais lui souriant et lui de même me priant, tout obtenir de ma clémence. Je suis fils de roi, disait-il, et je veux vous aimer sans cesse. Vous pouvez, sans honte, princesse, m'aimer aussi. J'ai mon myrtille. Mon nom, lui dis-je, est Rose, et dans l'instant, nos jeunes fronts furent ainsi que nous serons, couronnés de myrte et de rose. En me voyant si belle ainsi, et lui plus beau que la lumière, je donnai mon amour première au beau prince que j'ai choisi. Songe alors n'était pas mensonge, car Myrtille eut, de son côté, comme on l'a depuis rapporté, cette même nuit, même songe.
Il vit dans le même moment, au même lieu, sa même image, à Rose Rose rendre hommage, et lui faire même serment, dans ce même castel de cire où, sans penser au lendemain, Rose avait bien promis sa main, à n'en douter, à ce beau cire. Et Rose dit en même temps, allez vite, abeille fidèle, vite autant que vous aurez d'elle, c'est à Myrtille que je l'attends. Allez du couchant l'aurore, et ne revenez pas sans lui. Allez, et dites à celui que j'aime, au pays que j'ignore, lorsque vous l'aurez rencontré, qu'approuvé ou que combattu, toute de blanc ici vêtue, en ce castel je l'attendrai, chaque jour, à cette même heure, à chaque aube que Dieu fera, et que, s'il faut, l'on m'y verra, venir jusqu'au jour que je meurs. On ne pouvait pas, en effet, contredire en cette occurrence, car il n'était pas même en France le prince en tout point si parfait. Et les abeilles, à l'entendre, d'une part avaient approuvé tout ce que Rose avait rêvé, de beau, de sincère et de tendre. Mais d'autre part, le pire était que par maintes et maintes contrées, elle la savait séparée de Myrtille, et qu'il habitait au-delà des terres connues, en des pays si fort distants, qu'il leur faudrait bien, bien longtemps avant que d'être revenus. Car le monde est grand, se dit-on. Pourtant, nos bonnes confidentes, quoique très sages et prudentes, n'objectaient rien sur ce ton, sachant que la mort n'en raisonne et n'en veut qu'à son bon plaisir, n'ayant le goût ni le loisir de croire ou d'entendre personne. En rien donc ne contrariant son dessein, l'ambassade ailée, après s'être au ciel assemblée, tourna son vol vers l'Orient. Elle allait si fort admirée, comme un globe d'or dans les cieux, et paraissait à tous les yeux si prompte, si belle et dorée, que telle ambassade, je crois, n'alla du Louvre de Versailles négocier les fiançailles d'aucune fille de nos rois. Rose ainsi fit qu'on messageait, elle avait dit qu'elle ferait. Chaque jour, elle se parait d'étoffes blanches et légères. Les myrtes aux roses mêlées saignaient son front, et sur d'elle, et dans son bel amour fidèle, malgré bien des jours écoulés, dans l'attente et la solitude, en son castel, chaque matin, elle attendait l'époux lointain, sans trouble et sans incertitude. Et tel était son sentiment et sa foi, que la longue attente ne le rendait que plus constante, et que l'on admirait comment, sa magnifique indifférence, mettant le corps en désarroi, déconcertait même fils de roi. Né dans une autre espérance, son père était tout déconfit, et le pauvre homme en cette affaire ne savait vraiment plus que faire. Et que vouliez-vous bien qu'il fît? Larmes, prières étaient vaines, et ce fut tout de même en vain qu'il s'enquit d'un fameux devin qui leur donna des neuvaines. Rose n'entendait pas raison, et revenait sans être lasse, chaque jour à la même place, consulter le pâle horizon. Dès l'aube, et la belle songeuse ne songeait à rien qu'à l'amant, que lui ramenait sûrement son ambassade voyageuse.
fertile s'était mis en chemin, guidé par les bonnes abeilles. Lorsqu'il les eut de ses oreilles, oui, comme en langage humain, qui comptait l'histoire suivie, son beau songe trait pour trait, et comment Rose l'attendrait, s'il le fallait, toute la vie. Aussitôt le prince amoureux, malgré tout le noble entourage, qui ne craignait que son courage, en ce départ aventureux, prit une belle et bonne armée, et se mit en marche à travers tant et tant de peuples divers pour retrouver sa bien-aimée. Qu'il n'est monarque ou conquérant, qui, pour de moins belles victoires et des travaux moins méritoires, en ait reçu le nom de grand. L'amant, dont la fortune heureuse n'avait que des coups surprenants, par les mers et les continents, promenait sa gloire amoureuse. Mais, si je tire du récit, dont j'ai suivi le commentaire, qu'il venait du bout de la terre, notre monde se rétrécit et n'a plus la même apparence. Car, outre les pays connus, dont bien des gens sont revenus, tels que Chine, Inde, Égypte et France, il avait encore parcouru bien des mers depuis ignorées et de fabuleuses contrées qui de ce monde ont disparu. La mer où chantaient les sirènes et les vallons mélodieux, peuplés de héros et de dieux, encore chers aux muses sereines. Le jardin d'Éden, où tomba Adam et la race insoumise, des hommes, la terre promise, et le royaume des sabbats, la côte de Phyrée, près d'elle, l'or en montagne accumulé, le Vénusberg, l'île Tulée, où mourut le vieux roi fidèle, les terres des paladins, et la forêt où j'imagine que vivaient Morgane et Brangine, l'île d'Armide et ses jardins, avant Renaud et la croisade, et tout l'Orient enchanté, en 1001 nuits comptées, par la bonne Scheherazade, et Myrtille allait à travers le monde, entraînant sa suite, en son amoureuse poursuite, tous les peuples de l'univers. Car les abeilles étaient fées, et dès que son glaive avait lui, les rois vaincus dressaient pour lui des colonnes et des trophées. Si le voyage fut si grand, que je n'ai pu faire le compte, des merveilles qu'on en raconte, je puis, du moins, en comparant les dates qui m'en sont données, conclure que, pour parcourir l'univers et le conquérir, il mit 150 années. Il est clair qu'un si grand concours de peuple en tel équipage ne se meut point sans grand tapage. Donc, par les chemins les plus courts, tous les courriers de la frontière revenaient en hâte, annonçant à Rose qu'un roi tout-puissant avait conquis la terre entière et n'avait plus qu'à conquérir ce seul royaume, en telle sorte que son armée était si forte qu'il entrerait sans coup férir. Rose ouït ce préliminaire, comme reine, sans s'émouvoir, ayant hérité du pouvoir de son père mort centenaire. On vivait très bien ce temps. Mais l'on s'étonnait que la reine demeurât d'humeur si sereine devant ces périls éclatants. Or, sans vous creuser la cervelle, vous avez deviné comment Rose ne s'émut nullement en entendant cette nouvelle. Car vous pouvez vous figurer que quelque abeille avant-coureuse avait dit à notre amoureuse, plus que de quoi la rassurer. La mouche fée, à son oreille, comme une clochette d'orphin, sonna si doucement qu'enfin Rose n'y joua autre ou pareil. Comme moi, vous pouvez déjà conclure cette arrivée, que dès que l'aube fut levée,
dans le ciel et se propagea, Myrtille avait quitté sa tente, et précédé du bel essaim, qui le servait en son dessein, poursuivait sa course constante. Et cela de telle façon que Myrtille, comme je vais dire, vit le petit castel de cire, dont notre essaim fut le maçon. Toute chose était changée, sinon de lieu, du moins de fait. Les mêmes lilas, en effet, et les buis en belle rangée. Avec l'âge était devenu si grand, que les grands chênes que l'on voit aux forêts prochaines n'étaient que brins d'herbe menus. Et que les reines marguerites, ainsi que les jeunes rosiers, abeilles où vous vous posiez, sans rien perdre de leur mérite, étaient en telle floraison qu'en une rose n'en déplaise, Rose aurait dormi mieux à l'aise qu'en son lit, par comparaison. Et l'odeur fraîche et pénétrante de tant de parfums, dit l'auteur, avait fait une eau de senteur de longue nuit transparente du lac qui s'était emporté hors de ses bornes naturelles, que ces eaux pouvaient bien entre elles couvrir notre monde habité. Car toute chose, au contraire, de sans les dire, avait été vieillissant en telle beauté qu'il est malaisé de portraire les admirables changements qui s'étaient faits dans la nature du jardin qu'avait, en peinture, montré deux songes si charmants. Si la blancheur est un des signes de la vieillesse, je dirais que les biches au poil doré, les tourtereaux bleus et les cygnes, plus noirs alors que les corbeaux, si j'en crois l'auteur que je cite, étaient en ce merveilleux site, si blanc de vieillesse et si beau, que de race en race engendrés, jusqu'à leur dernier rejeton, au pays que nous habitons, leur blancheur en est demeurée. C'est seulement depuis ce temps que nous voyons le blanc plumage des colombes au dos ramage, biches blanches et merles blancs. Quoi qu'il soit de cette origine, vous eussiez vu là ce matin les belles brouteuses de thym, plus blanches que l'on imagine. S'arrêter de brouter pour voir, passer la blanche fiancée, grave et dès longtemps exercée, au l'amour de son devoir. Tandis que la troupe fidèle des colombes allait volant jusqu'au castel et s'en mêlant par couple léger autour d'elle. Car les colombes, par milliers, que ce bel amour intéresse, escortaient leur bonne maîtresse à ses rendez-vous journaliers. Vous dirais-je encore davantage, si d'une part les vers aux ormeaux et les cèdres aux noirs rameaux, à mesure de leur grand âge, avaient poussé leur front serein et leur taille extraordinaire, bien haut au-dessus du tonnerre. D'autre part, les forts souterrains, de leurs racines biscornues, travaillant la colline, avaient fait que le castel se trouvait comme un temple parmi les nus. Et ce n'était plus comme avant, colline humble, pente et mi-côte, mais pic d'azur, montagne haute, on ne peut atteindre le vent. L'accès au prince en fut facile, soit qu'alors un char enchanté ou quelque autre engin les portait auprès de Rose en cet asile d'amour, de gloire et de repos, d'où l'on voyait par les vallées 10 000 villes assemblées, comme en leur parc de blancs troupeaux, les mers et les eaux miroitantes, et les moissons et les forêts, et sur 100 000 arpents auprès du lac profond, 100 000 tentes.
Myrtille s'avançait au milieu, des colombes parmi les nus, et des abeilles revenues à leur voyage en ce haut lieu. Tout rose eut le monde en offrande. Mais cette fois le conquérant, au monde même indifférent, trouve enfin que la terre est grande, assez, puisqu'il a retrouvé rose et son doux sourire, et, tel que je l'ai pu décrire, le castel qu'il avait rêvé. Et comme il déposait son glaive, en s'agenouillant sur le seuil, Rose s'en vient lui faire accueil de ses deux bras et le relève. Heureux le jour où je te vois, Myrtille, heureuses les années qui rassemblent nos destinées, dit-elle. Et le son de sa voix, limpide comme une fontaine, et frais comme les belles eaux où viennent boire les oiseaux après une course lointaine. Heureux le songe où je t'ai vu, et vous, compagne dévouée, de son retour, soyez loués, abeilles, pour avoir pourvu de tant d'honneur son beau courage, et pour me l'avoir amené au lieu où notre amour est né, dans le premier temps de notre âge. Cher époux, tu m'es donc rendu, mais je n'ai que joie à t'attendre, puisque j'étais d'un cœur plus tendre, en toute assurance attendue. Et cette assurance était-elle, et me faisait vivre si fort, que j'eusse attendu sans effort, jusqu'à devenir immortel. Non, non, les ans n'ont apporté à notre amour aucun dommage. Amour a toujours le même âge, et t'ai-je seulement quitté? Car, malgré les longues années, tu vois que sur mon front les fleurs, dont nos noms portent les couleurs, de son poing seulement fanées. Viens, Myrtille, donne-moi la main. Et bien qu'à ta vertu connaisse l'arche d'amour et de jeunesse, je vais te montrer le chemin, et comment notre demeure, pour nous un même trône est prêt, où j'avais dit qu'on me verrait, venir jusqu'au jour que je meure. Et sur leur trône radieux, ils furent, comme deux statues, augustes et de blanc vêtus, comme on imagine les dieux auprès des déesses insignes. Et leurs cheveux, en s'argentant, étaient devenus blancs autant que les colombes et les cygnes. Car, puisqu'il faut vous dire tout, en un mot, sachez, je vous prie, bien qu'un miracle de féerie eût été bien mieux de mon goût, que l'âge en cette conjoncture avait de même, paraît-il, rendu rose et myrtille, aussi vieux qu'était la nature. Ah, que s'il m'eût été permis, ainsi qu'aux poètes antiques, de créer des dieux authentiques, je les eusse en un temple mis, parmi les plus touchants exemples d'amour et de fidélité, chacun contre l'autre à côté, sous un dais de pourpre au plus ample, tel quel avec leurs blancs habits, ainsi qu'avec les myrtes pâles, changés soudain en fleurs de pâle, parmi des roses de rubis, car en même temps leurs prunelles et leur sourire, en vérité, avaient pris l'immobilité qui n'est qu'aux choses éternelles. De cela, vous ne doutez pas, comme il apparaît, ce me semble, qu'ils étaient réunis ensemble et passés de vie à trépas, dans le petit castel de cire qui devint ainsi leur tombeau, et leur sort m'apparut si beau qu'il m'a plu de vous le décrire. Le vicomte que j'y suivis dit encore, entre autres merveilles, que sur ce les bonnes abeilles s'empressant tout à l'envie
de miel et de cire embaumée, vinrent murer le monument où notre glorieux amant dormait avec sa bien-aimée, et que notre essaim tout autour de cette belle sépulture, dont il avait clos l'aventure, forma jusqu'au déclin du jour des chants faits de si doux bruit d'ailes, qu'il était plus croyable encore qu'il célébra les noces d'or des époux à jamais fidèles.